Tuáñttu zodi sóiyi adot táke de óite kile musolmanolla, tui hámaka e bídiyo ibá nosaiyóre nofaríba, hás gorí ekká gorí lamba óileyo e bídiyo ibá hámaka guñça saiyó, becá becí hóraf hotá ókkol hoiyé. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ramadanul Mubarak, Allah tabaraka wa taala zedún Rohingya báiyain ókkol asó, Allah tabaraka wa taala onorá beggúnoré, onorá añára beggúnoré siyam adde kiyamoré hétomam ostáte rakíyoró Allar hañsé mokbul ófan, endilla añárar hók rait faifán, beggúne de asé dua goríyum. Toi incáallah añárar hók, añárar rait, ankorib thaimor mazé añárar Rohingya hódiba añárar Arkanor mazé añára zai fariyum. Te Allattú mago. Ki buli hoilé, Bormaiye zedún drama goijjé, iín tará zedún fathi banaiyé, NUG banaiyé, CRPH banaiyé, NLD banaiyé, UHD banaiyé, hoto dhoilla fathi bainné zano. Iín beggúnor moksod óilde Rohingyare hók no don, rait no don. Rohingyar dalal ókkol zedún niki banai, iínor manúice yó de asé dec bidece gúredde, iínor manúice yó ki Rohingyar hók no fon, rait no fon. Iín dalal ókkol beci beci million million tiya ókkol loi fosaiye tará. Tóile Allaye kobul gorí felaiyé, Rohingyar zaga Rohingyar átor mazé incáallah aigiyé goi, onorá intezar goró. Ehón Bormar hókumot thík ói zaibó goi. Ítara de beggún uggúa, inde drama goijjé de na. Aung San Suu Kyi ódde hókumot táibo, onorá saiyó, Bormar hókumot sóiyi ói zaibó goi. Yián yad rakíba, onorá ankorib thaimor mazé. Arkan hoóde yián Rohingyar zaga. Rohingyare jenosaid goijjé, Rohingyar zaga alok ói giyé goi. Rohingyar zaga alok ói giyé goi. Bormaiye manúic Arkanor maincóre tin kisimor goijjé. Kessú Bama Muslim, Mema Muslim, Rekai Muslim, bout dhilla polisi di diyóre, dóñk di diyóre, tin kisimor manúic gorí felaiyé. Tóile hítara ziín goijjíl, íin beggún kensel ói giyé. Arkan hoóde yián Rohingyar. Arkanor zobinor mazé alhamdulillah, summa alhamdulillah, Arkan Rohingya Salvation zibá niki asé, híbaye hókumot goríbo. Ogor no, agor zodi no óile, Bormaiye zodi hókumot goredde óile, Rohingyar facility loi ero. Rohingyar facility loi, Rohingyar kanun loi, Rohingyaye salaibo, Bormaiye hókumot goríbo, héddur óit faribó de. Ar noóile Arkan hoóde ibá alok ói zaibó. Yiánor mazé ummid acá goró. Zedún dalali goijjíla, zedún dalali goijjíla, tabbigiri goijjíla, onorá Allar waste ehón óile toba goró. Ar noóile onorár háir nái. Ehón toba goríyoró beggúne juçóiyoró Arkan Rohingya Salvation Armyr mazé góli, Amirul Muminin Sheikh Ataullah Jamaat zibá niki goinné, íbar mazé 52 guruf asé. Ere bútore góliyoró onorá ham goró goi. Zodi Rohingya bointo mone hoódde óile, Rohingyar hók loito mone hoódde óile. Yiánor uore acá ummid goró goi, ar seder beder zedún goijjíla, Rohingyar dalal ókkol, elómdar ókkol, ziín niki bar muluk ma goijjíla, onorá yó toba goró. Arkan zodi alok ódde óile, onorá yó háir, onorár háir asé. Onorá yó koumor hédmot gorí faribá, koumor lidar boni faribá. Tóile incáallah Ruáingga hoóde íba ze honó zagat asé, beggún Arkanor mazé firi zai faribá incáallah, ankirib thaimor mazé. Zodi héndilla uggúa zodi ham goródde óile, ankirib thaimor mazé beggún Arkanor zobinor mazé gúli faribá. Honó kisímor ar ki fikir gorá no foribó. Arkanor zobin hoóde yián, Arkan hoóde yián Ruáinggar zobin. Bormaye de añáráre zulum gorí gorí aró goijjíl de na, hókumot goijjíl de na. Hátiyar loi hókumot goijjíl de na. Te hétolla yiánor uore entezar goró, beggúne tóba goró. Insán bono, háiwan boni no de, kintu insán bono. Onoráre zobin, onorá zettót fak ói zaiba goi, zobine dhaháibo. Yiánor uore entezar goró goi. Bormaye zikká goríbo gorí, tará hókumot bainle, Aung San Suu Kyi aile aiyók goi, ki nam hoó, Min Aung Hlaing aile aiyók goi, zibá gorí, zibá aibá goi. Híinor mazé onorá demak ó no diba, abas ó no diba. Arkanor zobin añáráre zone zaki ze, añárar híyan añárálla alok ói giyé goi. Kanun mozin Bormáttu diyóre zoi foijjé. Diyóre kiyóre hoçé giyé de, haré diyé de, Mogoré diyé de. Tará zodi uggúa, Mog loiyóre uggúa zodi. Mogottu kiyólla lorai gorá forer, Borma hókumot loiyóre Mogoré Thailand banai diyé, Rakhine Front banai diyé, Arkanore Rakhine Front banai diyé. Mogottu kiyólla lorai gorá forer? Mogoré diyé de. Yián Mogor zaga no. Yián Arkan hoóde Ruáinggar zaga. Tóile Bormaye Aung San Suu Kyi, giya Aung San e de asé, beggúne ze thaimor mazé de asé azadi aner, hé thaimor mazé Ruáinggar ziín neta ókkol accíl híin loiyóre muahada goijjé de hondilla, tui feni no lois. Tui zendilla, añí hendilla. Tui loiyóre añí loi biya cádi budi óibo. Thank gorí biya cádi foijjonto, 10-20 bosór foijjonto biya cádi goijjíl. Borma loiyóre, Ruáingga loiyóre. Híin sabut hoçé? Sabut asé de no nai? Te híinore beggúnore micaiyóre, Ruáingga koumore dec sára, koumiyot sára Bangali banai, zulum gorí gorí aijja 75 bosór foijjonto aiccí diya. Onorá ziín gulam boni giyó goi, hún gulam boni giyó goi, duyus boni gila goi, eé? Gulamor sifot agil goi, onorá uñco. Insán bono, koum bono. Onorár zomin onoráttu sóola foribó. Añáráttu eçé honó kiyór forok nái. Beggún bái bái. Ruáingga zibá uttú asé, beggún bái bái. Decót óiye, bidecót óiye, beggún ek dhoilla. Arkanor mazé zetuwa koum asé, beggún ek dhoilla. Honikar forok nái añárattú. Arkanor zobin, Ruáinggar zobin, Ruáinggar átot giyé goi, Ruáinggattú beggúnore rahám gorá foribó. Koumore, beggúnore de asé koum banaiyóre, beggún bái bái boniyóre, Arkanor zobinore hókumot gorá foribó. Yíanolla intezar goró beggúne. Beggún incáallah, ankirib thaimor mazé Arkanor zobinor mazé zai faribá. Yíanolla dua, yíanolla dua goró. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.